Сэк кості Сыктыв районса Первомайскын восьтісны Сарматлы сиӧм памятник. Пон погибнитіс во сайын, сентябрь 7-ӧд лунӧ, Изюм кар вӧсна тышын. Аслас кӧзяин Андрей Мухинкӧд кыкысь пырӧдчыліс спецоперацияӧ, найӧ медводдзаяс лыдын мӧдӧдчисны дорйыны Донбасс. Пон дорйис некымын салдатӧс, но ачыс погибнитіс. Нёль кока герой йылысь висьталас Татьяна Супряткина. Теперь Сармат не кличка, а призыв. Он как пример в бою не падать духом. Коль есть профессия Россию защищать, Сармат остался в нём как символ друга. Талун унаӧн эз вермыны кутны синва. Сарматӧс тӧдісны ставныс. Немецкӧй овчарка тшӧкыда котраліс уличьясӧд, ворсіс челядькӧд. Некор некодӧс эз курччавлы, эз уськӧдчыв некод вылӧ. Нимыс сылӧн вуджӧдчӧ кыдз тӧв. Татшӧм и вӧліс тэрыб. Ӧти местаын некор эз пукав. От лица главы Республики Коми, ветерана боевых действий Владимира Викторовича Уйба, от себя лично хочу поприветствовать вас на открытии этого памятника. Памятника служебной собаке, памятника другу и боевому товарищу. Для собаки нету долга. Для собаки самое главное — это привязанность к своему хозяину. И собака никогда не оставит своего хозяина в беде. А тайӧ Черкес, Андрей Мухинлӧн выль нёль кока ёрт. Понписӧ вайліс Симферопольысь. Во чӧжӧн со татшӧма быдмис. Ветліс нин кӧзяиныскӧд передӧвӧйӧ, ӧні шойччӧны. Понныс пӧ сэтшӧм жӧ повтӧм да сюзь, кыдз Сармат, висьталӧ боеч. Но сьӧлӧмас век на погибнитӧм ёртыс, коді сымындаысь мездыліс кӧзяинӧс да нӧшта уна боечӧс. Первый раз, когда мы с ним ушли, мы были первыми добровольцами Республики Коми, города Сыктывкара. И получается, Черкес, иди сюда. Вот. И получается, мы были на запорожском направлении. Вот. Второй раз мы, когда с Сарматом ушли в июле месяце, мы были уже под Изюмом. Вот. Под Изюмом, конечно, были тяжелые бои. Вот. Сармат показал себя отважно, храбро. Он неоднократно спасал наши жизни, это не пустые слова. Благодаря Сармату мы все вернулись домой живыми. Все это сколько человек? Шесть человек мы ушли, шесть человек вернулись домой живыми. И все ребята, которые были с нами на опорном пункте под Изюмом, а это у нас сначала было 14 человек, потом все меньше, меньше, меньше. В итоге нас оставалось всего пять человек. И когда нас эвакуировали, вот, у нас, я хочу сказать, что у нас на позиции не было ни одного погибшего. Нёль кока боеч йылысь позьӧ дыр висьтасьны, подвигыс абу этша. Быд история фронт йылысь сьӧлӧмӧдз йиджлӧ. Боевӧй пон йылысь федеральнӧй каналъяс снимайтлісны нин документальнӧй фильм, но понкӧд йитчӧм история эз сымында на, мый кыптіс мӧвп снимайтны художественнӧй фильм. Комиын ӧні буретш уджалӧ снимайтан котыр. Сармат же отдал свою жизнь ради многих жизней. И он достоин не только фильма, не только памятника. Он достоин того, чтобы попасть в историю. Он настоящий боец, он настоящий друг. Он не просто собака. Сармат нималіс эз сӧмын Россияын. Мир пасьтала гӧлӧсуйтісны гӧна герой вӧсна «Лохматый Оскар» конкурс нуӧдігӧн. Андрей Мухин да сылӧн пон лоины вермысьясӧн, а талун нёль кока геройӧс нимӧдісны пыр кежлӧ. Памятник сувтӧдісны школа йӧрын. Челядьлы тайӧ пример, кыдзи колӧ лоны повтӧмӧн да смелӧн да дорйыны чужан му. Татьяна Супряткина, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.